السلام عليكم. اليوم غادي نشوفو la géométrie d'un outil de coupe et le travail demandé. Donc, premièrement, représenter les plans PR, plan de référence, PS, plan de l'arête, PO, le plan orthogonal, PF, le plan de travail et PP, le plan vers l'arrière de l'outil. Deuxièmement, on va représenter aussi les angles de l'arête, KR, PCR et epsilon R. Troisièmement, les angles de face, alpha, bêta et gamma. Et enfin, l'angle de l'inclinaison de l'arête, lambda ou le lambda S. Alors, j'ai choisi l'outil, l'outil à charioter droit. L'outil à charioter droit, c'est un outil normalement qui est réservé à faire des chariotages. Des chariotages. Donc l'outil du coupe ديالي هو هذا. Donc أول حاجة اللي كندير ملي كندير la géométrie ديال l'outil كنبين l'arête tranchante. تنبين l'arête tranchante وكنختار واحد ال point. بحال دابا هنا اختاريت un point M. Après خصني نبين le sens ديال ال déplacement ديال l'outil. شنو كيدير l'outil؟ واش chariotage ولا dressage؟ الا كان dressage VF غيكون هكا، الا كان chariotage VF غيكون بحال هادشي. Donc اول حاجه نبين l'arête، deuxièmement نختار un point على l'arête، ensuite خصني نبين VF le sens du déplacement ديال l'outil. Et après غادي représenter les plans de شنو قبيله référence PS, PO, PF et PP. Alors, l'outil هذا, il est dessiné dans un plan de référence. Il est dessiné dans un plan de référence. Donc l'outil ديالنا هو هذا. L'outil ديالنا هو هذا. والورقة c'est le plan de base. و le plan de référence تيكون الفوق. تيكون فوق l'outil بحال هكا. Donc هنا غادي ندير P R. Donc PR هنايا. Deuxième plan, اللي غادي ندير هو le plan de l'arête. هاد le plan de l'arête il passe par l'arête. كيدوز على l'arête هكا. وتندير هنا P S. علاش زدنا ليه S؟ Parce que le symbole ديال l'arête tranchante ال symbole ديالها هو S. Donc تنديرو P S. Après كنديرو تيجي le troisième plan هو le plan de travail. Le plan de travail. Le plan de travail ساهل، فيما كان VF تيكون هو. Donc ها VF donc غيكون بحال هكا. Donc هنا غادي ندير P F. علاش كنزيدو ليه هاد ال F هادي؟ Parce que l'avance ال symbole ديال l'avance هو F. Donc P F. Ensuite كيجي le plan PO، le plan orthogonal. PO هو كيكون دائما perpendiculaire l'arête بحال هكا، تيكون دائما perpendiculaire l'arête. وكنجي هنا كندير P indice O, ça veut dire le plan orthogonal. Et enfin, plan الاخراني c'est le plan PP كيكون هنا. كيفاش كندير كنعرفو دائما il est toujours perpendiculaire à PF, toujours perpendiculaire à PF. Donc كندير P indice P. Donc هذا هما les plans اللي شفنا: plan de référence, le plan de l'arête كيدوز على l'arête, le plan de travail كيكون مع VF le sens ديال déplacement ديال l'outil, PO تيكون perpendiculaire l'arête و PP تيكون perpendiculaire PF. هاد les définitions اللي كنعطيكم ils sont applicables à tous les outils. كيف ما بغا يكون l'outil ديال tournage, fraisage, perçage. Donc il suffit d'appliquer هاد les définitions اللي عطيتكم. Maintenant, qu'est-ce qu'on fait? On va représenter, on va représenter les angles de l'arête KR, psi R et epsilon R. Okay, epsilon R. Alors KR qui coule entre PS et PF. Qui coule entre PS et PF. Psi R. هذا كيكون entre PS et le plan PP. وهادو بجوج بيهم. Kappa R plus psi R est égal à 90 degrés. علاش كنزيدو هاد l'indice R R R؟ Parce que ce sont des angles. هو كاين هنايا، ها هو kappa R، هاد psi R. كنزيدو هاد ال R parce qu'ils sont représentés dans le plan PR. Donc la définition ديالهم هي هادي: kappa R entre PS et PF, psi R entre PS et PP. La somme ديالهم تساوي 90 degrés. Ensuite, le troisième angle هو هذا epsilon R. هاد l'angle epsilon R قليل فين كيهضروا عليه. هذا c'est un angle اللي كنلقاوه هنا entre l'arête de coupe principale et l'arête de coupe secondaire. Donc ما بين l'arête principale و تيكون هنا، هذا هو epsilon R. Donc شفنا les trois angles de l'arête. Maintenant غادي نشوفو les angles de face: alpha, bêta et gamma. هاد les angles alpha, bêta, gamma, إلا درنا la section suivant PO غادي نلقاوهم هنا. Ce sont des angles de face orthogonaux لأن درنا par rapport PO. إلا درنا la section suivant PF غنلقاوهم هنا، ce sont des angles latéraux. إلا درنا par rapport à PP غادي نلقاوهم هنايا، غتلقاو alpha P, bêta P, gamma P. نبداو بهاد la section، ما بين la section par rapport PO, section par rapport PO. La section par rapport PO باش نديروها شنو كنديرو؟ الطريقه سهله، يعني باش حصلنا على هاد la section هادي، كنجيو كنطراسيو واحد un trait parallèle PO. Ensuite كنزيدو un deuxième trait qui est parallèle à PO. وهاد المسافة هادي هي هادي ديال l'outil, c'est la section ديال l'outil. Alors la section ديال la coupe ديال PO كتبدا من هنا وكتسالى هنا. Donc هاهي كتبدا من هنا، كندير بحال هكا نطراسي. Ensuite عاوتاني نفس الشيء، كندير un trait بحال هكا نطراسي، صافي وكنحدد. Alors هاد la face هادي اللي تنشوفوها, c'est une face de coupe. هاد la face de coupe عندها un angle de coupe تيكون الفوق. ملي كنديرو la section تنقلبو، هذيك غاما كتجي هنا. Une fois gamma تجي هنا، هنا كاين l'angle de dépouille غيجي لهاد الجهه هادي، وما بيناتهم كاينه bêta. Alors بما ان درنا la coupe suivant PO، غنزيدو لهم gamma O, bêta O et alpha O، وغادي نكتبو هنايا PO, c'est-à-dire que هاد la section, elle est dessinée في le plan orthogonal. ها يعني plan orthogonal كان في الاول هكا، ولكن منين درنا له بحال هكا كيرجع هنا. La section كيفاش وصلنا لهاد la section ديال اللي درنا par rapport PF؟ ها هي PF، نفس الطريقه، عندي PF هو هذا، كنجي هنا وكنتراسي une parallèle PF، ونعاود نتراسي une deuxième parallèle PF، وكناخد هاد المسافه هادي هي اللي كندير هنا. Alors la coupe par rapport PF وهذا كتبدا من هنا وكتسالى هنا. Donc ها هي كتبدا من هنا، كندير بحال هكا وعاود كنتراسي حتى الفوق. داكشي باش حصلنا على هاد la section. Alors هادي face de coupe، وكاين l'angle de coupe. داك ملي كنديرو projection، gamma كترجع الفوق، الفا كتجي دائما، الفا كتجي في ال sens الاخر، وبيناتهم كاينه bêta. Donc puisque درنا la coupe par rapport PF، غنزيد gamma F, bêta F و alpha F. Ensuite نمشيو la section par rapport PP. ها ال plan PP. Donc باش نديرو عاوتاني la section، نفس الطريقه، ندير une droite هنايا parallèle le plan PP، نزيد une autre parallèle، ناخذ هاد la distance هذا كنديرها بيناتهم. La coupe تقطع ديال l'outil, donc l'outil اللي قطعناه بحال هكا، غادي نقطعو ونحيدو هاد الجهه هادي. La coupe غادي تبدا من هنا حتى لتحت، ها هي ها هي غتجي من هنا لتحت. L'angle de coupe اللي كان هنا كيكون الفوق، الا درنا له بحال هكا كيجي غاما هنا، وإلا كان غاما هنا الفا تجي هنا. Donc entre les deux كاينه بيتا. درنا la courbe par rapport le plan PP، غنزيد لها P، bêta P و alpha P. Donc هما هادو اللي شفناهم دابا، درنا alpha، bêta، gamma، ولكن درناهم suivant trois plans. درناهم suivant PO باش عطاونا les angles de face orthogonaux، درناهم suivant PF باش عطاونا les angles latéral ولا latéraux alpha F، bêta F، gamma، ودرناهم suivant PP باش عطاتنا alpha P، bêta P و gamma P. نمشيو la dernière question: l'angle de l'inclinaison de l'arête lambda S. Alors هاد lambda S شنو؟ Lambda indice S، باش نبينوها خصنا نديرو une vue suivant PS. ها PS. Alors بالنسبه ل PS ماشي، c'est pas une courbe، ماشي بحال قبيله درنا une courbe suivant PO، une courbe suivant PF. لا، هادي c'est une vue suivant PS. نفس الطريقه عاوتاني، ها PS ديالي، ها هو، ها PS. ندير une parallèle هنايا ونزيد une deuxième parallèle، ناخذ عاوتاني نفس المسافه نديرها هنا، هاي تتني هنا. هاد le point هنا غادي يعطيه لهنا، من بعد j'arrondis هنا، ندير un arrondi. Alors فين كنلقاو هاد lambda؟ Alors ملي كنديرو هاد la vue suivant PS، l'arête كنلقاوها هنا، l'arête كنلقاوها هنا. Alors كيفاش كتكون؟ تتكون ما بين هاد le plan هذا و l'inclinaison de l'arête. Donc تيكون هكا، هذه هي lambda S. فين صوبناها؟ صوبناها في le plan PS، lambda S. Alors بقات لنا نرجعو les sections. كاين gamma، bêta، et cetera. هنا كنلقاو PR، وهنا الفوق عاوتاني تلقاو PR. هنا نفس الشيء عاوتاني PR، وهنايا غادي نلقاو عاوتاني PR. Donc هذه هي la géométrie ديال l'outil de coupe، وهاد les définitions ils sont applicables pour tous les outils، quel que soit l'outil. مع العلم نطبقوا هاد les formules هادو. Donc هنا خصنا نزيد هنا هاد la section درت لها suivant PP، donc هادي suivant PR، suivant PP، suivant PS، suivant PO، وهادي suivant PF. Donc إلا عندكم si vous avez des remarques، عندكم des remarques ولا des questions، n'hésitez pas à les poser. Et merci، à la prochaine vidéo.